Reedel kooskõlastusringile saadetud haldusreformi eelnõu näeb omavalitsuste ühinemist ette kahes etapis, millest esimeses saavad väikesed omavalitsused võimaluse ühineda vabatahtlikult, kasseerides sisse riigieelarvest makstavad toetused, teises aga valitsuse ettepaneku alusel ning ilma ühekordseid toetusi saamata. Mõlema ühinemise etappi eesmärgiks on omavalitsuste teke, milles oleks vähemalt 5000 elanikku. Täpsemalt annab omaalgatuslikult ühinenud ja kriteeriumile vastavale uuele kohalikule omavalitsusele riik ühe elaniku kohta 100 eurot. Piiranguga, et see ei ole rohkem kui 800 000 eurot ja vähem kui 300 000 eurot ühe ühineva omavalitsuse kohta. Riigihalduse minister on teinud valitsusele ettepaneku maksta ühekordse boonusena lisaks veel 250 000 eurot omavalitsusele, kus ühinemise tulemusena elab vähemalt 11 000 elanikku või ühinemine hõlmab tervet maakonda. Reformi teine etapp viiakse läbi valitsuse algatusel, mis tähendab, et kohaliku omavalitsuse üksused, kes ei täida 2017. Aasta 1. jaanuariks 5000 elaniku kriteeriumi, teeb motiveeritud ettepaneku ühinemiseks valitsus, määrates ettepanekus ka millise teise kohaliku omavalitsuse üksusega tuleb ühineda. Nii vabatahtlikud kui ka valitsuse algatatud ühinemised jõustuvad ühe korraga 2017. Aasta oktoobris toimuvate kohalike omavalitsuste valimistega.